Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün noyabrniñ on biri, bazarertesi künü biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Çetel adamlar ve şirketler ukrain toprağını tek ukrain halqı referendumda buña izin berse, satın alıp olacaq. Bu aqta ukrain halqına hitapında Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy bildirdi. Devlet başı buña ait tüzetmeler qanun leyhasına kirsetilecegini de bildirdi. Між першим та другим читанням. Ameldeki qanun leyhasına birinci ve ekinci muzakeresi arasında tüzetmeler kirsetilecek. Olarğa köre, topraqnı satmağa ve satın almağa aqqı tek ukrain vatandaşları ve ukrain şirketlerinde olacaq. Çetel adamlar ve şirketler tek Ukraina halqınen añlaşma tizgen taqdirde satın alıp olacaq. Ukrainanıñ 13 vilâyetinde topraq satıluvına qarşı narazılıqlar keçmekte, iştirakçiler yollarını qapata. 2020 senesine devlet bücetini Yuqarı Rada cumaaqşamı künü oturışta qabul etecek ola. Bu aqta parlament reisi Dmıtro Razumkov Uzlaştıruv şurasında bildirdi. Cumaaqşamı künü kelecek ise bücet komiteti vesiqağa ait öz hulâsalarını bermek kerek. Bunıñ ile Ukraina baş naziri Oleksiy Ğonçaruknıñ aytqanına köre, aqımdaki sessiyanıñ yekünlenilmesine qadar topraq bazarını işke areketke ketirmege yardım etecek bir sıra qanun leyhaları qabul etilmek kerek. У нас є як мінімум ще чотири законопроекти, які важливо розглянути. Baqılmaq kerek olğan eñ azı dört qanun leyhası bar. Bu topraq munasebetlerinde idare etüv, bu topraq aqqı boyunca şeffaf elektron sistemalar, topraq meselelerinde reyderlikke qarşı protseduranı mükemmelleştirecek qanun leyhası. Eñ müim qanun leyhası bu geofaziiy malümatlarnıñ milliy infraterkibi aqqında. Я звертаюсь до Комітету з питань бюджету. Men Bücet meseleleri komitetine muracaat etem. Öz toplaşuvında olar Nazirler Kabineti tarafından teklif etilgen hulâsalarnı diqqatnen baqmaq ve talil etmek kerek. Ve bu müim qanun leyhasını cumaaqşamı künü baqmaq içün hulâsa çıqarmalılar. Belki de şu künü 2020 senesine devlet büceti tasdıqlanır. Ebediy ateş yanında qırmızı haşhaşlar. Ukraina paytahtında arbiy çatışmalarda elâk olğanlarnıñ hatıra kününe bağışlanğan merasim olıp keçti. Yağmur yağğanına baqmadan, belisiz askerniñ mezarına arbiy hadimler, kapelanlar, Ukrainada Büyük Britaniya elçisi ve NATO aza memleketler elçilikleriniñ temsilcileri keldi. Olar çeçek qoydı, kelgenlerniñ urbaları qırmızı haşqaşlarnen yaraştırıldı. Bu hatıra timsalidir. Türlü konfessiyalar ruhaniyleri moleben keçirdi. Dualar ingliz tilinde oquldı. Añma künü merasimine kelgenler sağ olsun. Bugün Qoşma Qırallığı ve ittifaqdaşlıq memleketleri içün ayrı bir kün. Bu em keçmiş, em zemaneviy cenklerde ve çatışmalarda elâk olğanlarnıñ qaramanlığına sayğı köstermege imkândır. Yazıq ki, bugün Ukrainada onıñ tecavuziy qomşusınen çatışma ve öz mustaqilligi içün ğayet çoq bere. Ukraina ve halqqa kelecegini quruvında destek bildiremiz. Ми признаємося сьогодні. Bugün öz halqını qorçalap, barışıq ve tınçlıq içün küreşken elâk olğanlarnı hatırlaymız. Bu tınçlıqnıñ er adımına destek köstermelimiz. Onıñ qıymetini bilmelimiz, ne yerde olsamız bile. Çünki bugünde halqara arasında birdemlik pek müimdir. Qırımtatar Leyla Acametova yengil atletikadan Paralimpik dünya çempionatında altın medal elde etti. Acametova 100 metrlik mesafege çapuvda eñ eyi netice kösterdi, 12.19 saniye. Ukraina cıyma taqımı iştirak etken 122 memleket arasında medallerniñ umumiy miqdarına köre ekinci yerde. Altın medaller miqdarına köre ise üçünci. Milliy cıyma taqımı 13 medal elde etti. Olarnıñ arasında beş altın, dört kümüş ve dört tunç. Bunıñ ile beş rekord, eki dünya, eki Avropa ve bir şahsiy. Bu aqta Ukraina Paralimpik milliy komiteti haber ete. Ukraina flotu aqqında vesiqalı filmniñ tizeri taqdim etildi. Film yaratıcıları ordu bu türüniñ yüzyıllıq tarihını tedqiq ete. Al-azırda ukrain deñizcileri deñiz sıñırınıñ qocaman uzunlığını nezaret ete. Film deñiz şeerlerinde çıqarıla, bu Odesa, Mariupol, Mıkolayıv ve Oçakiv. Ukraina flotu tarihı ve ananeleri aqqında filmni bir buçuq yıldan soñ körmek mümkün olacaq. Bizim vazifemiz, ukrain flotu daa Qırım vaqiaları olmazdan evel bar olğanını köstermektir. Ukraina Arbiy deñiz quvetleriniñ öz ananeleri bar. Bunıñ ile biz 1992 senesinden tarihnı ögrenemiz. O zaman ukrain flotu yaratılması ilân etilgen edi, o vaqialar 2014 senesi vaqialarınen pek oşay. Çünki Rusiye 20 yıldan ziyade ukrainlerge banderovtsı, Qırım Rusiye olğanını aytıp keldi, amma bizim qaramanlarımız öz antına hainlik yapmadı, soñki qadar Ukraina içün küreşecek. Priblizno 70-80 protsentів. Sovet flotunda ihtisasiy deñizcilerniñ 70-80 fayızı ukrainler edi ve Sovet Birligi devrinde ukrain ananelerge köre iş kördiler. Vazife, flotnıñ tarihını aytıp bermek, çünki bütün tarihımız kibi de onıñ da tarihı deñiştirildi. Aqiqatnı ve kerçekni tapmaq kerekmiz. İspaniyada saylavlarda Sotsialistik fırqa ğalebe qazana. Olar saylayıcılarınıñ 28 fayızını ala. Olarnıñ yaqın raqibi yigirmiden ziyade fayız qazanğan. Halq fırqası, bu siyasiy küç bundan evel olğan saylavlarğa köre öz neticesini eyileştirdi. Keçenlerde İspaniyada soñki dört yıl içinde dörtünci parlament saylavları olıp keçti. Ve tek bu sene içinde bu endi ekinci saylavlar. Bundan ögündeki aprel ayında oldı, o zaman da reylerniñ çoqusını tam bu fırqa qazanğan edi. Amma ükümetni öyle de teşkil etip olamadı. Bundan sebep baş nazir Pedro Sançes nevbetten tış saylavlarnı ilân etti. Yañı Zelandiyada sarı közlü pingvin yılnıñ quşu oldı. Anda er yıllıq qanatlılar saylavları olıp keçti. Maqsat, siyrek ve mına-mına yoq olıp ketecek türlerge diqqat celp etmektir. Rey berüv internet vastasınen keçirile. Episi olıp 44 biñ kişi iştirak etti. Bu kibi saylavlar Yañı Zelandiyada endi on dörtünci kere keçe ve olar siyasiy saylavlardan artta qalmay. Saylav aldı kampaniyası çerçivesinde quşlar içün içtimaiy ağlarda saifeler yaratıla, bazıda tıştan kirişmeler de ola. Keçken sene Avstraliyadan IP adresten gizliden reyler berilüvi qayd etildi. Bir namzetke birden üç yüzden ziyade kere rey berildi. Sahtelev qayd etildi ve reyler lâğu etildi. Ğalip Yañı Zelandiyalı saroş gögercin oldı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge mıqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.